Keongdung Praini Pai Trainer Keparni Katkhati Police Station ke parlo Kaliram Basti Krongpli Atowar Arielong Arnikang Sam Apor Raikom Sai Ki Hatum Kai Kia Son Ke Ton Kelang Asai Kedeng Bom Apor Hut Ihuma Tragalong Pen Keongdung angtan Pen Kewan ahor kenep long Birta kilong atenge ihum Guwahati pen kewang Manipur anat ke pangno bom a truck registration number AS01 TC 6847 along Raikom Sai ki hatum ka khuruga sai kedeng ponahut kadukawe cartoon pharu ke thom an nepon cheklo bangso a cartoon lake hor si long pon laben la bangso hor lake Meghalaya ahin ke jordamji a hor pusi pangthek pon pen arona teng pen sis pon deplo Bangso long truck atewar abangpu azad khaklari asar buramen nakna khaklari arong lutumari block hini khuluni karbiang long kusi chini pon napen neping nang pon chek bokajan penanantera karbin long bali